Экии. Экии. Валентина Бегзиевна, бистер болза силерни бистиң бо библиотекаже чалап болза, бо төлевилел-биле силерни чаладывыс. 2020 чылда болза бистер «Тыва чоннуң чоргааралы» деп төлевилелди эгелээн бис. Ол төлевилелдиң болза кол сорулгазы болза бистиң аравыста чурттап чоруур онза тускай чаңгыс чер чурттуглар дугайында кижилерге чугаалап бериксээн ындыг күзеливис-биле бо төлевилелди эгелээн бис. Бистиң аравыста болза дыка чону дээштиң сагыш аарып, үргүлчү оларга эки чүүлдү кылып, оларга, чонга солун чүүлдерни кылып чоруур ындыг онзагай чаңгыс чер чурттуглар сеңдериг аан. Ынчангаштың баштайгы бистиң бо төлевилеливистиң болза маадыры болза Сат Оюн-оол Доктугуевич болган, тыва туктуң чогааткан чурукчувус, ооң дугайында болза улустарга болза, аныяк өскен болза, суг болза, хөй кезии чамдык улустар билбес боор чорду, тыва туктуң чогааткан автору кымыл деп. Ынчангаштың ол кижилерге ооң дугайында, кандыг кижи чогааткан бистиң тыва тугувустуң дээштиң, шак ол ындыг чүүлдү болза чугаалаткаштың, шак ол ындыг видеоматериалды кылган бис. А бөгүн болза силерни болза шупту дыка хөй улустар болза силерни чогум таныыр. Силер бүдүн чуртталгада чон дээш база ажылдап чораан силер, школага ажылдап чораан силер, үргүлчү үре-түңнелдиг. Ам суг болза бо үеде болза силерниң ачы-хавыяаңар болза дыка көвей, шупту улустар билир. Силер өөредилге яамызының болза тергиини силер, Барыын-Хемчиктиң болза төлептиг чурттакчызы силер дээштиң. Оон-даа ачы-хавыяаңар дыка көвей. Бар, бар. Оон соонда ынчалза-даа чон дээштиң ынчаар эртем-билигни чонга чедирип тайылбырлаарындан аңгыда болза, силер болза үргүлчү чон-биле ажылдап, чонга дыка хөй дузаны чедирип чоруур силер аан. Ынчангаш ол талазы-биле чугаалажыптар бис бе дээштиң силерни бөгүн чалап алдывыс, Бегзиевна. Эң-не бир дугаар болза мындыг, мен болза ол чүвени база дыка, база дыка берге ажылды, онза тускай ажылды ынчалдыр кылгаштың тургускан-дыр деп бодаар чордум мен. Силер болза ам чаңгыс эвес музей кылган силер. Ооң дугайында чугаалап бээр силер бе, Бегзиевна? Ийе, харын ам, мен ам бо башкы ажылынга ам 47 чыл иштинде башкылап ажылдап келген мен. Черле ынчаш бо тыва чоннуң эдилелдери болгаштың чаңчылдары мээң ана бо ханымда, бодумда шуут сиңип калган деп болур мындыг кижи мен ам. Чүге дээрге бодум ам шынап-ла тыва, ана бодувустуң борбак кара өөнге төрүттүнген, аңаа өскен, улуг ана чүвени билир апарган чемге чедир өзүп келген болгаштың. Ам чанымга үргүлчү кырган-адам чораан болгаш, кырган-ачам бүгү-ле чүвени ханы ынчаан көрүп өзүп келген-дир мен. Ам ынчап келгеш, ам бо музей кылыр деп барган чүве ындыг чүве дийин. Ам черле ол ындыг чидип бар чыдар эдилелдери чүдек хөй бо тыва чоннуң. Ам ол ажылдап турган үемде Кызыл-Мажалыктың ийи дугаар школазынга шаанда ол баштай директорлап чоруур үемде база музейни тургузуп эгелеп каан турган мен. Оон ам дем өөм ээзиниң ажылының аайы-биле өскээр чоруй баарымга, ам ол музей канчап-канчап база харын ол соксап калган болган. Оон элээн чылдар эрте бергенде база катап чеде бергеш, дедир-ле ол школамга, бодум-на дооскан школамга ажылдай бергеш, ындыг шенелде ажыл кыла берген бис. Ол шенелде ажыл дээрге ам колдуунда база тыва чаңчылдар, ол кезек үелерде, 90 чылдар үезинде дыка ындыг ханы Тывага нептерей берген турган. Ам ону дээрге шуут баштай ханы ол школа чергелиг, оон кожуунга, оон республикага, РЭП деп, ханы республиканская экспериментальная площадка дээш, ол республика чергеден эрткештиң, мырыңай ана федералдыг шенелде шөлдүг школа деп атты безин Москвага камгалап алган бис. Ам ынчанганның түңнелинде ам ол кажан ол шенелде ажылывысты ол чогаадыкчы бөлүк-биле кады чоргузуп турарывыска, ол кажан уроктарны безин ынчаар кыла берген турган-дыр бис ийин. Баштай «Кыстың бүдүжү-даа» деп, ол ат-биле адаттынмайн турган, ана «Кыстың онзагайы» деп-даа турдувус. Дең бол «Эрниң эрези» дээш, ол оол уруглар биле кыс уругларны ийи чара, ол оолдарны эр башкы башкылап, а уругларны кыс башкы башкылап, черле ол кыс кижиниң бүдүжүнге элээн ындыг доктаап, мынчап чоруп турган бис ол кезек үеде. А мынчап кээривиске, ол черле ол ындыг яап-ла, черле ол школага музей турар болза эки апарган аан. Ам чүге дээрге ол херек кырында ам өгге кире бергеш, өгде ол тыва улустуң олурар олуттарын безин ам тайылбырлап бээр дээрге, ам ону анаа-ла ынчаан чугаалаарынга хоржок. Оон ол музейни тургузуп эгелей берген бис. Шынап-ла оон-моон ханы ада-иелерниң дузазы-биле, өөреникчилерниң боттарының дузазы-биле ол Кызыл-Мажың ийи дугаар школага дээри кончуг эки музейни кылып алдывыс. Оон ындыг элээн ана үш-дөрт класс уруглар иштинде кире бээр өгнү база тип алган бис. Ам ынчангаш ам шынап-ла ана ол музейге ол уроктар, ана музей уроктар кичээлдери деп, музей кичээлдерин шуут ол музейниң бодунга эрттирип, ол музейниң бодунуң программазын тургузуп, мынчалдыр ажылдай берген бис аан. Ам оон чоок кавының, ол районнуң, кожууннуң чоок кавының школалары бисче бо-ла ынчаан экскурсиялап чедип кээр аан. Ам оон Ак-Довурак школазының бичии 5-6 класс өөреникчилерин эккелген. Экскурсиялап турда, мен ханада ындыг дем ол тыва хамык эдилелдер ол делгеп каан булуңга чедире бергештиң, ам ол оттукче ажыткаштың, бо чүү чүвел бо, оолдар, дээримге, кезек боданып туруп, ол бичии чүвелер тургаш, ол дээрге акша хавы-дыр, башкы, ол дээрге кошелёк-тур, башкы, дээр болган оттук. Ийе, оттукту шуут танывас чорду. Чаа, харын оон ыңай-даа шуут ана ол дыка хөй ындыг ол эдирээни ажыткаштың, а бо чүү чүвел, оолдар, дээримге, а бир оол, бир кижи хирээ-дир, башкы, хирээ дидир. Эдирээ, алгы эттээр эдирээни. Ийе. 90, 2000 чылдарда безин ол бичии уруглар ону уже уттупкан, билбес, танывас турган шей. Ам бо үеде амырай шуут билбес болуп Ийе. Мындыг харын ынчангаш ам ол орта ол музей шынап-ла бо республикага ам ёзулуг бир дугаар черни ап турду. Орта республиканың бүгү школаларының эртем-практик конференциязын-даа ол бистиң школаның базазынга эрттирип турду. А сөөлүнде кажан мен ол өскээр бо ажылдап, ханы ол чоруй барганымда, школа ол музейниң хамык чүвезин үндезилеп алгаштың, Гран-при, миллион акшаны база ойнадып алган болган. Ийе, ынчангаш ам черле ханы элээн ам мына ханы ис черле артып чоруур. Ам төштү кылып каарга, шупту чүве бар боорга, ам черле ынчалдыр солун чүвелер оозун чайгаар чедип кээр. Ам ол орта харын дем ол Самдан Андрей Михайлович болгаш Аэлита Сергеевна, Валентина Кенденовна, бо улустар ам чөлеп тургаштың, кончуг ам, кончуг база ындыг улустар дийин, ханы ам угаанныг болгаш черле ындыг. Ам канчаарга-даа ол чүвениң ам дөзү бар боорга, ам эки, көрүңер даан, ам ындыг аан. Ынчалдыр ажыл чок. Чайгаар оозун ол силерниң, көрүңер даан, ол чаш ажы-төл болза, ол тыва эдилелдерни билбес турган. Ам аңаа караа-ла көрүп, холу-ла тудуп тургаштың, ол аңаа кичээлдерге суг болза, оостарын бүдүн чуртталгада сактып аар кылдыр шак ындыг солун кичээлдер болуп турган шей силерниң. Ийе, ындыг чүве дийин. Школага, музейгерге. Ам ол ийи дугаар музейгер, Сукпак школазынга. Ийе, ам ийи дугаар музейни кажан бо Сукпактың ол аграрлыг лицейге ажылдай бергештиң, ам черле көрүп чоруп турган, база-ла мен кичээлдерим бо улусчу ужурлар деп кичээлдер ап турар мен, кыстың бүдүжүн ап турар мен. Ам ол улусчу ужурларга дээрге ам яавыла черле ам кандыг-даа чүвени уругларга тайылбырлап тургаштың, ам чижелээрге бо тыва кижи болза ам деспи-дир, ам деспи дээрге бистерниң ам бо тыва кижиниң база бир кол ындыг өг-бүлеге эдилели боор-ла болгай. Ам оон ам ол деспини черле мынчаан тургузуп салбас, уруглар, көрдүңер бе, хоржок деп. Ам ынчаар база чугаалаарымга, чүге, башкы, дээрим. Ам чүге дээрге, харын ам ол дээрге мындыг чүве-дир ам. Кажан кижи ам чок болганда, ол чок болган кижиниң кавайын база ынчан тургузуп салып каар боор. Ам деспи болза ооң-биле арай чүүлдешкек апаар. Ам ынчангаш ону черле кажан-даа деспи тургузуп салбас. Ам ол дээрге чыдар эдилел-дир ол деп. Ам мындыг янзылыг база ханы тайылбырны уругларга берип. Ам ооң соонда ам ол бо аграрлыг лицейге ол музейни ханы историко-краеведческий агромузей деп шуут ынчаар адап алган бис. Ам көдээ ажыл-агыйның, ол көдээ ажыл-агыйга тураскаадып. Ам оон көдээ ажыл-агыйга тураскааткан болганда дээштиң, аңаа ханы ол шээр малдың ыдыктыг сөөктерин ам шуптузун орта кээп чыып салып, доо ол, ийе, калбакчарын болза бо-дур, ол кандыг чүвел, ол шупту хендирбе, доо ол дээштиң доозазын шуут орта ам кырык ардан эгелээш, довук-давык дээш, ол чүве шуптузун орта делгеп салгаш, ам ону уругларга ол кичээл үезинде база ону тайылбырлап берип, ханы ам мынчаар ол черле ынчаш ол музей турарга муңгаранчыг, эң сөөлүнде ханы ол бистиң бо Тываның ол көдээ ажыл-агый министерствозу ханы ам элээн ынчан сүржүп, ханы ол кажан ол музей ажыдыышкынга шупту көдээ ажыл-агыйның ажылдакчылары келген болду ийин. Ам анда дээрге шуут ол көдээ ажыл-агыйның баштайгы ол министрлериниң шуптузун бир ханада Шуптузун база чуруктарын дөгере кылгаш, кайы үеде кажан ажылдап чораанын дөгере бижип каан. Ол ажылдавайн-даа турган, ооң мурнунда-даа турган министрлер, кончуг алдар аттыг дуу Сувандии даргадан эгелээш, Лариса Санаевна дээш.